Dokter Navin Ramgoolam, bonswar e mersi pou finn aksepte reponn a nou bann kestion an direk sur Radio Plus. Bonswar, bonswar. Alor, sa interview la, nou pe fer li an direk o telefonn pou de rezon saniter. Donk, nou pa la pou met ou lasante a risk, parski ou touzour an konvalesans. Alor, nou pou revinn lor bann propozision ki ou finn fer dan lartik intitile We Are at War. Me dabor, rakont nou, Dokter Ramgoolam, sa lexperyans, sa eprev difisil ki ou finn viv resaman kan ou finn kontrakte la Covid. Me mo kapav dir ou, mo get lamor anfas. Mo bien rekonesan bann medsin Moris e bann medsin AIIMS de Lenn, sirtou Dokter Randeep Guleria ek so lekip, ki zot inn fer enn tretman ki totalman diferan ki mo ti pe kapav posibleman gagne a Moris. E mo ti a kontan profit lokazion, mo prezant mo kondoleans a tou bann fami ki'nn perdi enn pros. La, nou'nn trouve dan enn 3 semenn, gagn 173 mor, 450 mor, plis ki 450 posibleman depi mars 2021, 85 dan enn semenn. Donk, mo le prezant zot tou mo eskiz, parski pou mwa, mo mesaz se bann Morisien, Morisienn ki pe perdi zot lavi, nou bizin kone ki manier pou kas sa lasenn la, parski bizin manage sa kriz la diferaman. Zot pa pe kone, malerezman. Mo pa anvi fer kritik, me bizin dir sertenn verite osi, parski nou pe koz lavi dimoun la. E bon, se ase difisil, hein, mo bizin dir ou. E, me laba, tretman diferan. Ou kone, tretman bien agresif, mo bizin dir ou. Wi, dan ki fason tretman ki ou'nn gagne an Inn, li diferan avek tretman a Moris? Mo kapav dir ou, pou koumanse, zot mezir ou nivo loksizenn, satirasion, depi dan enn arter. Ena sa oksimeter la, me zot pran li dabor enn arter pou get exakteman konbien li ete. Apre, zot monitor li dan sa oksimeter la. Plis zot pran disan toutswit. Pa zis blood count, bann, seki normalman fer enn routinn, liver test, et cetera. Me zot chek, fer enn baraz de tes, inkli bann tes ki bann inflamasion ki kapav pe arive dan lekor. Parski pe reaksion viris, ou gagn bann inflamasion. Ena de tes ki mo kone zot inn fer, enn apel C-reactive protein, enn lot apel interleukin, ki mo kone fer pou linflamasion, ha. Mo met sa la koumsa, mo kone. Plis zot chek ou disan, plis lor la MRI. Chek ou poumon preske tou le 2 zour, repete, hein. Plis oksizenn, plis nebulizer, donn ou bann diferan bronchodilators, ena kortizonn, ena pena. Plis, zot bizin, dan ou disan, zot teste ou, parski zot pe donn ou steroid, hein, zot pe donn ou soz, pardon, antikoagilan. Zot teste osi ou, seki apel prothrombin time, tansion ou al segne divan. Ena enn lot zafer ki apel dimer. Mo pa krwar zot fer sa Moris, mo pa kone. Pou coagulation factor sa. E enn zafer mo'nn aprann ar zot. Tretman la, li pa enn kestion zis donn steroid, donn sesi, donn sela. Li enn kestion timing. Dokter Guleria inn bien explik mwa sa. Guleria dir mwa, li pa, si par exanp, ou pa donn steroid o koumansman, kouma zot fer isi. Ou bizin atann ver petet katriem, sinkiem zour. Pa fer intibasion a mwin neseser. Donn bann diferan antibiotik dan sertenn ler. Par exanp, zot inn donn mwa enn medsinn ki apel Remdesivir. Me pa inn donn mwa sa koumansman. Inn donn mwa sa apepre le trwaziem zour, e mo krwar le sinkiem zour apepre, mo seye rapel, zot aret li. Zot donn antikoagilan, heparin sirtou, hein, pou anpes bann ti mikrotromboz fer. Plis lor la, apar steroid, mo dir ou, plis lor la, bann antibiotik ki bizin. Enn antibiotik, zot donn mwa apel Targocid, mo rapel. Me, Dokter Ramgoolam, eski ou konsidere ki si ou ti res a Moris, ou pa ti al an Inn, ou lavi ti kapav seriezman an danze? Wi, mo sir. Mo pena dout. Wi, parski tretman ti diferan. Parski mo ti pe santi mwa difikilte pou respire, fatige, e sitiasion pa ti bon. Wi, e Dokter Ramgoolam, kan ou dir ou finn trouv lamor anfas, dan ki leta despri ou ti ete? Fight back oubien ou finn les oumem ant leme de bann medsin? Bon, toultan mo'nn fighter, mo'nn pans pou fight back. Hein? Mo pa pe pans, mo dir ke lamor divan mwa, me mo kone mo'nn pas bien pre ar li. Wi, me fight back. Me bann medsin ti pe vinn get mwa toulezour. Toulezour pe fer, pa enn fwa. Toultan, de, trwa, kat, sink fwa par zour, mem sis fwa. Wi. Wi. Me, Navin Ramgoolam, kifer ou pa ti fer vaksin kont lakovid? Kifer ou pa'nn fer li? Non, mo pa ti fer, mo bizin dir an tout fransiz, mo pa ti fer. Wi. Mo pou dir kifer mo pa ti fer. Wi. Ou kone, etan medsin, e mo dakor, petet mo fot, hein. E dayer, kan mo ti zwenn Pravind Jugnauth dan fet Lenn, wi, pou laniverser, li ti pe dir mwa sa mem. Li ti pa anvi kone ki nou pe koze. Ofet, nou pe koz vaksin. E mo'nn dir li mo pa'nn fer. E li dir mwa to bizin fer. E li ti ena rezon. Parski, ofet, mo pa'nn fer vaksin. Wi. Dabor, mwa, mo kone dan medsinn, bann vaksin, ki li smallpox, ki li polio, ki li, inn pran letan pou devlope. Wi. Sannla pe fer li vit. Alor, nou pa tro konn bann side effect ki kapav ena, mo'nn pans koumsa. Mo dir, mo pou atann enn tipe. Tout fason, mo ti pe izol mwa. Mo ti pe evit zwenn dimoun. Alor, mo pa'nn fer, mo dir, mo atann enn tipe, lerla pli tar mo a fer. E mo ti anvi, fransman, mo ti anvi fer ou Pfizer ou Johnson. AstraZeneca, oubien, me pa neseserman ninport ki vaksin. E la pa ti ena lor marse enn serten moman. Mo dir, mo pou atann, me malerezman. Wi. Wi.